जों साल बुरुम बुरुम no mobile khulukai social media rogo thangkai nugo chela buri khalaimani kajik jagrok khalaimani bwsa ganangni buma bwsa ganangni bupharok khalaimani kintu o koyekdin o khai mwtui hai rok mangpili rok chwng chini bwskango kasa phaima nukliya uansuk kache social media rogo khalaimani twiwi phunukjakma bai a khana hinui tongnai rok uansugui kisale swrungma phaikena kisale uansukmung phaikena je borok bo khalkai borokni mangpili bo mwtui haino social media rogo kaono hinui mwtui hinui uansugui koyekdin to chwng mangpili nukliya kebo kharthammani kintu tabukhe haino haitesa mangpili se kasai phaijuka kajak bwrui kajak chwla bwsa gwnangni buma buphasom khalaimani haino haitesa mangpili kwtal khe kasai phaijuka. Hinkhe salainai kaisa kainwi mangpili kasaui faikha mwtui haino kasijak chwla bwrui rok haino hai teisa khalaimani mangpili kaisa wngkha omorpur ni tei kaisa hingkhe khoroksa tibrajuk uansa bosongni chwla bai kajak pore thuruk bosong bai kaijakmani a mangpili haikhe salainai naitok din no ani channel o paiya. Puila no salainai chini tiprajuk khoroksa uansa bosongni chwla bai kaijakmani pore ulo khai kubun bosongni thuruksa bai se kharwui thangmani a video ni mangpili chwngto sai diba puila no je koyekdin chini tiprasa rokni bisingo khalaimani bolaimani news hai rok chini tiprasa media o kasai phailiya kintu chini tiprasa media o kasai phaiya phano kubun bongsoni uansa bosongni media channel khe aro khe kasaui faikha khalaimani video ni mangpili rok amo bo sabo chini tiprajuk bwrui ni. Chini tiprajuk bwrui khoroksa shilpi debroma mungui bo puila uansa bosongni khoroksa chwla bai kaijakha a uansa bosongni chwla bai kaijakgui bini bwsabo khoroknoi wngkha khoroksa 12 bosor ni pu tei khoroksa 10 bosor ni pu ulo a khai borok nukhung khalai tonglaifuru no a bini bwsani uansa bwsani khoroksa bonduk khaima tongo thuruksa bosongni chwla bai a thuruksa bosongni chwla mungni nok rogo beranai phaipaifru khai a chini tiprajak bosongni hamjuk shilpi debroma a bwrui a thuruksa bosongni chwla bai se haluk bolaikha haluk bolai hamjuklaiui ulo hingkhai a thuruk bosongni chwla bai se kharwui thangkha hinui koktoma o kasai faikha. Patimung wngkha sapta 2 khani swkangni patimung chini tiprasa kokborok media rogo amo kasai phaiya phano kubun bongsoni media channel rogo a kharmani mangpili rokle kasaui faikha hingkhe nai naisidi tabuk agi hingkhe koyekdin swkang chini borokni media waisa kasai phaio tabuk hingkhe kubun bongsoni channel o bo kasai faikha khalaimani mangpili hai news khobor rok. Amo sabo khanai chini tiprasuk bosongni bwrui khoroksa uansa bosongni chwla bai kharwui kaijakgui ulo khai teisa thuruk bosongni chwla bai kharwui thangkha hinui amtwui no mangpili kasaui phaimani chwng nukha. Hingka kai moto kaisa kharlaimani mangpili kajikjak rokni bwsa gwnang rokni haiti tei kaisa kharlaimani mangpili sai khwnai omo wngkha omorpur area ni raimohon para hinui kaisa gami ni patimung kaisa tabuk mangpili kasai phaimani saimangkha oro bo khoroksa kajak chwla bai khoroksa kajak bwrui khalaijuka hinui kharnai chwla ni bo bwsa tongo kharjaknai bwrui ni bo bwsa tongo hinui. Tei chwng saimamani koktoma thungmarokni bisingtwi kharnai chwla ni mung Jiten Kishore Jomartiya umor 31 bisirok wngkha hinui chwng koktomani bisingtwi saimano tei bongni bwsa khoroksa tongo umor 7 bosor ni. Hingka khe omo wngkha kharnai chwla ni sinimung hingkhe je bo bwrui bai kharo a kharnai bwrui ni sinimung wngkha Nasing Jomartiya mungui bini bo khoroksa bwsa tongo 4 bosor umor ni bwrui khoroksa bwsa hingka khe o khoroknoi ni kharnai rokni sinimung to chwng saimankha hingkhe saimanmani borok kami kaisa tonglaimani chwla Jiten Kishore Jomartiya dugan part o thangtwktwi a bwrui Nasing Jomartiya bai nugui kha manjullaiui halok bolaiui bwkharwlaiui phone number exchange khailaiui whatsapp twi text khaiui SMS khailaiui tabuk hingkhe khoroknoi chachai chalaimani pore hingkhe kharwui thangkha hinui koktoma o kasai phaimani norok o mangpili to nukhana saka tebo Jiten Kishore Jomartiya ni bihik bini bwsai Jiten Kishore Jomartiya bike khungsa tongmani a bike no 20,000 ka rent rwui kharwui thangkha hinui tabuk bihik
gojak lukorokno je bini bwsai nukha kisa romwi rwjabadi hinui tamoni hinkhe bwsa khoroksa tongo bongni 7 bochor umorni cherai. Yang jiten kishor jomatiye je bwrwi bai khari thero nasing jomatiya bai nasing jomatiya ni bwsai bo tabukhe lasijak. Bihi kharmani pore bwsai mwkhang tisai maliya mwkhang phunuk maliya lachimani mwkhang kupulung pailiya tamoni hinkhe bwsa khoroksani buma haino hai khari thangpika. Nasing jomatiya ni tongmungni kahani hinkhe omo waisa patimungya kharmani omoni swkang bo waisa kharjak tabuk hinkhe wani kharka hinui bini bwsai bo sai khwnarwka tei jiten kishor jomatiya ni bihuk bo sai khwnarwka nasing jomatiya wasiya wani kharka hinui hinkhe tabuk hinkhe bini bwsai bo se haino hai teisa khari thangjago ka nasing jomatiya. Hinkhe mo wngkha mangpili chwla bwrwi kaijakjak rok bwsa gwnang bihi gwnang rok khalaimani mangpili tabuk haino hai kasai paimani. Chwng khe uansukha je tini borok rok kisa lachima phaibai khena ba kisa swrwngma phaibai khena je khari thangkhe bongni koktwma rok bo mwtui haino news channel rogo koktwma channel rogo sajagwno tei phunukjagwno hinui. Haifano kebo swrwngmani phaiya kebo lachimani phaiya je muchungjak tabuk phano khárui no tongkhu. Chwng chini koktwma thumnai rok no simi se hilaio tipra koktwma thumnai rok chaya phunukmani hamya khalaimani news bolaimani news chachai tongmani news wngma phunuklaio hinui chwng chini borok rokni bisingo no complain rwmani shikayat rwma rok chwng nukha. Tabuk khe norok nai naisidi tini tiprasa koktwma thumnai rokni bisingo simiya tabuk kubun boksogni koktwma thumnai rok bo amtwui haino mangpili rok kasai phunukma nukha chini tiprachuk boskogni bwrwi rok no khari thangmani mangpili rok. Hinkhe ani viewers rokle norokle tama uansuk mwtui hai khalaimani bolaimani je mangpili kasai faimani norok tama uansuk amano chwng ki ami khiphoptui de chini thani o phoboi toni sinani nangnai kebo hinkhe amono phunugui je kubun borok rok khanai hinui uansukgui tongnai rok taisale kirimani faito ba taisale swrwngmani faito je borok bo kharka khe bongni mangpili bo mwtui hai no kachunai hinui uansukgui borok taisa khaiya tongkhaide ba khaiyani uansukmung phaikhe de norok chana hinui uansuk. Hinkhe norok khai tama uansuk media rok mwtui phunukmani chada cha ba mwtui phunukmani chaya da. Hinkhe norok jodi no nongni uansukmung tongkhakhai norok kisa ani video ni comment o thangui comment khai rwdi nongni uansukmung rok tamo. Hinkhe norok ani video no chajakkhai ba like subscribe share khai di mwtui hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagui.